Mardomu tu partikian nanang mames tahun pesta kotilon tuari na mangihut nunga mangaradi keluarga situa parhalado sian we Galatia alani mangidohami doh gomos asara mahita manupahi ulaon na taulahod di bagasatikyon mulate ma. Mulate ma pasat hamid hita saluhna nang pasahaton panupahiyon ditongat-tongat tadi bagasatikyon. Tuhan berkati.
Salam. Damang dainang do anokan nami na poso remaja do sekolah minggu. Upasat kami ma selamat hari minggu ma tu ita sadut ha. Asata mulai ma acara parmingguat na martangang nao ma ibadah na mulai. Amin. Marende maita. Mari ite goarni depata ama, dot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dot goharni todi perbadia, na tumo palangi dot tanoon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuo, ale jauba, jalma, manang hana dengan jala manang ahana niluluan ni jauba siano. Ima na mangulaon aserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martangang maita. Ale Tuhan debata amaname na di Banua Gijang. Saya leon matu hami roha nagutogu nabadia pikiran nadenggan do roha nadringgas parsauton ulaon nadenggan. Saya leon dame tu hami asa sonang hami mangulu di bagasan pangodim. Saya marsing segatung tu atamma ami maradopon salut musuh nami. Saya ramoti jala pargugui mahami marite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende maita.
tatangioma pati debata sadarion ima siam pati paliman rodi pati 10 pasapuluon. Pati palimaon ikon pasangapommu natorasmu asa martua ho jalalele mangulun di tano nan ni leon ni jauba debatam dio. Pati pahonopon unang o mambunuh, pati papituon unang o mangalakup, pati pawaluon unang o manakko, pati pasian unang o olo mga tidakon atana so tutu maroloon dongan jolma, pati pasapuluon dang jadi aliangan ni roam bagas ni donganmu, dang jadi aliangan ni roam dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang odana, manang dia pe ugasan di donganmu. Atong rap mangidogogo ita sian tuan debata lau mangulaon obbar tu patiki. Ale tuan debata say pargogoy maami mangulaon na membar tu patikmi. Amen. Maredeta. Tatopotima dosata, ale tuan debata amaname para seroa na sumurung, na pungudo ami di jolom martangiang tuo, dada mangasaon atigoran nami, na mangasaon asini roam na gudangido, say asima roam mida sadok bangso nami, sesama dosa nami salu na, say sungguli ma roa nami, asa muba roan dot pangalon nami, ale ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu ami, amen. Baga-baga di debata taringo tu asesan ni dosata, Roma amu tu au, asa mangolu to dimuna ninna Tuhan jauba, tung sora rara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botardo bayanokku, songon itak dang perara songon abid asubba gabe songon apas domuse asangapon madai debata nagijang amin. Maredeta. Turpu epistel sadarion imana tersurat di Pesalmen bidu 34 ayat sada rodi ayat 8 tajamas marsikat soring amima parjulu. Edde sian si David
uju nalalain ibana di Paula di jolo ni Raja Abimelek na palaon ibana gabe muli ibana. Jaoba do di partugulon roaku begeon ni akan na dangol mai jadilas maroana sida. Ulului do jaoba jadi dialusi au jala dipalua au sian akka agogotaku sudena. Jauh-jauh do na dangolan gabe ditangion jaoba jala dipalua do ibana sian agogotan na sudena. Ido saatna martua do akan atumangion atani debata jala nau pepsa. Amin. Mari dema ita. Tidak koma aporseotai songon na di itadakon ni dongata sa porseon di sadok portibion rapma ita mandok au porsea di debata jauba ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jauba na sadadai ima na tubuon ni si Maria na gabagabian siantod di perbadia andorang sohububuan ido tuatan na tumumeng bernit di pangulum ni 100 na mate tarpajal do ibana di au pinar silang na tua tudua tonum tutano dung di tanom turun naik terus go lau undur siamun siam debata joba amanai perguna suatu sani di sima imana paiman sogot tanon pangulumi alak na mangulu do namate au porsea di todi perbadia jala adong sada uria nabadia uria atau panik Kristen akan nabadia do dia sasan dosa do dia tanai untuk menglap musogo tutauton pangat mate do dia ngoruan na suda. Amin. Tabegema kur sian ina Esther.
Tabegema titing namasa sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai huti-hut ma titing namasa dohot si pamasaon di mingguta di bagasan sadarion. Guarni minggu sadarion ima minggu pasapuluh sadahod dung Trinitatis. Topik minggu ngolu nai baru di bagasan Kristus. Kelompok KOR di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 di pukul 7.30 WIB Ina Hana, Ina Deborah, ama Jericho. Di pukul 10 Ina Esther, ama Shalom, and Harmonis. Di pukul 10.07 Rena. Ibadah Minggu pukul 7.30. Ibadah Minggu pukul 7.30 tanggal 10 Agustus kita memakai bahasa Indonesia. Pertanyaan sektor hari Senin tanggal 12 Agustus di sektor kanan. Di hari Senin tanggal 12 Agustus di sektor kanan, keluarga Nyonya Simanjuntak Boru Pajaitan. Di hari Selasa tanggal 10 Agustus, Korintus of Judea dibagasni keluarga Hamanik Boru Panggabean. Efesus dibagasni keluarga MC Lalahi Boru Siaturi. Galatia dibagasni keluarga El Simanjuntak Boru Simatupang. Filipi dibagasni keluarga MC Lalahi Situa H Boru Siaturi sekaligus Mangapuli. Di hari Rabu tanggal 14 Agustus di sektor Sion keluarga U Siaturi Boru Rumah Horbo. Di sektor Betania keluarga S Sianipar Boru Simajutak. Di sektor Roma dibagasni keluarga Asimat Jorang Boru Sagala. Di sektor Nazaret keluarga Nyonya Manurung Boru Marbun. Di sektor Kolose keluarga S Tabunan Situa R Boru Simanjutak. Di sektor Bethlehem dibagasni keluarga PH Sugian Boru Barutu. Alamat Boy Mata Bereng di Warta Naungadong Tatio. Napalimahon penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon. Penampilan kreativitas dalam rangka Pesta Gotilon di Mingguta Sadarion di kebaktian pukul 7.30 WIB Ima Sian Sikola Minggu Sian Sektor Sion. Di pukul 10 WIB Ima Sian Parhalado Sian Sektor Galatia. Jala di Minggu naro di ibadah pukul 7.30 WIB Ima Parhalado Sian Sektor Roma. Di pukul 10 WIB Ima Sian Sikola Minggu Sian Sektor Filipi. Napaonopon pasahat penghargaan tuyanakon na berprestasi. Di Mingguta Sadarion Sauddo Patupaon ni Huriata pasahaton penghargaan tuyanakon ni Huriata na berprestasi juara sada saha tu juara tolu tingkat SD saha tu tingkat SMA baik prestasi akademi dohot non akademis di Patu Pamai dung sipul titing di kebaktian pukul 10 Sadarion. Pangujak konon ni Padeta Immanuel Panjaitan MTH Sadarion Saud do Amang Padita Immanuel Panjaitan MTH diojakon gabe Padita HKBP Resort Menteng Lama. Borhat dosian Huriata punguan ama Huria
dohot punguan ina kami selama dohoti ulaon paujak kononi. Pawaluhon amplop sagu hati tu Pendeta Immanuel Panjaitan MTH. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 nanaing roh patu pautado papungu pelian amplop sagu hati di si pasahatota tu amang Pandita Immanuel Panjaitan MTH tapatu pamai ditolu sesi kebaktian ditiki papungu pelian na paduahon na pasiahon konven pangula nagotiki HKBP distrik 20 Deboskap. Di hari Selasa tanggal 10 tolu naro dipatu pado konven pangula nagotiki na aktif dohot na pensiun rap dohot keluarga dohot ina sarfat na adong di HKBP distrik 20 Deboskap maringanan di huriat tahun mulai pukul 10 WIB. Na 10 sadahon titing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan saripeom ma Daniel Kosmar Tapubolon anak nihalak amata Farel Hotman Tapubolon tubuh nihala inata Dumaris Boru Batubara Nahinan alamat Gang Masjid Al-Islah Cisalak Depok Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dohot Orwana Febri Boru Simorakir Boru nihalak amata Robel Simorakir tubuh nihalak inata Masda Tambunan alamat Lobuhole Siatas Barita Huria GKPI Lobuhole Barita Kasih Silindung. Terpasu-pasu di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2024 di HKBP Taman Wisma Asri. Pasap 22 hon torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 4 Agustus 2024 godangna 800 tolu halak. Pasap 10 toluhon ruas nama ulang tahun kelahiran 46 halak ulang tahun pernikahan 5 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 5 sahat tanggal 10 sada Agustus 2024. Hatani debata pasikopon lasni roha munatar surat di pesalmen sia pulusada ayat 10 onom. Sai pamahapok kudo ibana sarimatua jala patarida honokku tu ibana hatuaokku. Pasapuluh paton pelean iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan godangna walu kepala keluarga berjumlah 1.100.000 rupiah. Ralat warta tanggal 4 Agustus 2024 keluarga B Marbun Nahinan Boru Sitopul Nahinan tarsurat pilihan bulanan 300.000 rupiah seharusnya iuran diakoni sosial tahun 2024. Napa 15 hon pilihan bulanan manang tahunan. Torop napa sahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguan godangna 5 kepala keluarga berjumlah 1.600.000 rupiah. Mulai tema di pasahat huriata tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulananna dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Agustus 2024 tu aka naso pasahaton dope taingot maamang inang makarikoton pasahatosa ganu bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe pasaplonopon keuangan huria gudangna 7.572.300 rupiah. Pembangunan 3.062.450 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat 7.840.250 rupiah. Jumlah 10.475.000 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka piliani
asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padinggaton songoni ma titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tu hatta ma peliani bain sangap di goarna sonari partikianon hupasahat tami ma tu dewan diakonia. Salam, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Dihamu amanami dohot inanami, songon sada program diakoni sosial, seksi pendidikan, tikion sadarion di ibadah pukul 10, saut do di patupa huriata, mangalehon sada penghargaan tu iana kota na berprestasi. Di bahene dihamu amanami dot inanami tetap ma tasungguli ta ajari iana kota asa tetap berprestasi tu ari namangihut jalaon amang inang maaf molo usungguli hami untuk kita dari kita do iuran diakoni sosialon di bahene tetap mah dihamu amang inang molotung pe dang adong dope hitana membayar manang melunasi 25.000 do sabulan amang inang molotung pe so boy lunas tabayan per tahun boy do per bulan jadi tetap mah tapi kiri ate amang inang ate songon di amplop tai terterado adong 5 manang item 5 program diakoni sosial. Jadi untuk anak-anak kami tetap ditingkatkan prestasinya ya amang inang ya biar sukses ke depan dan jadi anak yang berguna bagi nusa dan bangsa terlebih di hadapan Tuhan. Songon ima hatasian hami sonari pinasaat matu amang sekretaris diakoni sosial amang H. Sigalingging. Shalom, oras madihita saluhutna. Tetapi dia amang pendita na hormati hami, songsoni amang inang parhalado HKBP Cimanggis. Dihamu amanami inanami, songsoni anakon nami. Jahon nami ma goarni anak kota na berprestasi di bidang akademik dan non akademik. Alai serta bidihita salutna dang pola be huwari hami isarana prestasi ni mana di bidang olahraga apa suang songoni kalasna kalas piga alamar ningot tutoropna yana kota na berprestasi di tahunon. Jadi buat kita orang tua dan anak-anak kami nanti kami panggilkan yang berperingkat pertama dulu, nanti disusul kedua dan ketiga. Mohon diperhatikan buat anak kami SKM di saat nanti menerima dan di depan agar menjaga ketertiban ya, jangan bikin keributan atau ngobrol-ngobrol, oke? Nah parjulu hujau hamima na peringkat pertama Revani Aulia Sihite, mohon ke depan ya. Hasyanta Daniela Nebaho, tolong dibantu inang Parhalado untuk menyusun. Hasyanta Geraldo Sidabariba, berikutnya Lidwina Marta Mandauni Sianturi,
Yang berikut Repan Ananda Simajuntak, Luki Maruli Tua Sinaga, Juan Kesi Sihotang, Tesalonika Ulina Pasaribu, Coki Renaldi Manalu, Santa Viena Siagian, Moses Leonel Messi Simbolon, Astrid Salom Keren Hapuk Batubara, Jonathan Walter Marolop Sianipar, Kevin Alfredo Silitonga, Sondang Merianti Silalahi, Desla Gabriel Firdaus Dolok Saribu, Jepta Alfiani Mahulai, Perani Banuarea, Kenzia Silvana Deswita Manalu, Febriana Siregar, Simone Pito Salom Siagian, Daniel Putra Simangunsong, Jenis Atras Mahulai, Owen Felix Fernando Barimbing, Mario Marcelino Dolok Saribu, Cindy X Saudi Simajuntak, onma akan juara sada sian tingkat SD 1 SMK na berprestasi di bidang akademik dohot non akademik. Mul adong yang nak kota Nasoro aledong na tuduana boleh diwakili. Nah berikutnya hujau kami mah na berprestasi peringkat 2. Angelina Saurma Samosir, Naomi Angela Lauren Hutagalung, Rema Geselia Nainggolan, Goklas Heskiel Lumban Gaul, Sebastian Panggabean, Daniel Bagas Lumban Gaul, Vincent Marvelino Simajuntak, Angel Butar-Butar, Brian Laurenjo Sidauru, Gabriel Hatorangan Simajuntak, Suandi Pergaulan Sitohang, Kristi Amelia Simajuntak, Nadine Esther Agape Boru Napitupulu, Lady Triana, Kalista Lesabel de Felicia Panjaitan, Rachel Aprisilia Yohana, Nadira Natania, Gloris Yolita Manulang, Randy Oktorada Silalahi, Perina Banuarea, Mariana Isabel Sianipar, Dian Triana Sitompul, Meisya Evelyn Siregar,
Anggiat Roriski. On may anak kota amang inang nahuguari kami nakin satu persatu nang dijuloon. Ima na berprestasi di bidang akademik dan non akademik. Sian juara sada, satu juara tulu. Jadi di partikio nopeo mohon dengan segala kerendahan hati tu amang paditanami lau pasahaton penghargaan suang songoni si pala sarwatu anak kota na berprestasi di juara sada suang songoni nang tu inang dewan inang erboru si majutak na pasahaton penghargaan dahot si pala saroha tu juara 2 dan 3.
Baik, bagi semua anak-anak kami yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, dengan rasa bangga Gereja HKBP Cimanggis mengucapkan selamat bagi kalian semua atas prestasi yang sudah diperoleh selama 1 semester yang lalu. Tentu doa dan harapan gereja ini, kalian tetap meningkatkan prestasi ini, menjadi anak-anak kebanggaan di tengah-tengah keluarga dan tengah-tengah gereja. Sayang sama keluarga, hormat sama orang tua, dan tetap menunjukkan sikap-sikap yang terbaik sebagai anak-anak gereja HKBP Cimanggis. Hari ini ditambah doa dan kebanggaan itu, gereja memberikan rasa syukur kepada kalian. Pergunakanlah sebaik mungkin dan mengucap syukur kepada Tuhan atas segala yang adik-adik peroleh. Sekali lagi di semester yang akan datang, tetap menjadi anak kebanggaan dari gereja ini, menjadi terang dimanapun kalian sekolah, dimanapun kalian tinggal. Lausonima tu kita saluna ruasni huria, lasmarohata marnida, uhud majalo, aka prestasi naung pinataridahon yak kayana kota, saya totong ma lam ditabay Tuhan dinasidaon habisuhon, dilehon dihamunang hahipason, laho marmudu-mudu mangajari nasida saluhuna. Tuhatama nama masu-masu hita saluhuna. Oras madi hita. Mulai tema di hita saluna nang songsoni anakon nami, untuk anak-anak kami boleh duduk di tempat dengan tertib jalannya, di depan dulu jalan yang di depan, baru nanti disusul yang berikutnya. Oke, silakan Inang, anak-anak kami. Tabagaima kur ama salum.
Mardeta hut papunguan pelean sada A dot sada 2B. Sada B. Saya rasa lama
ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tajaloma barita nauli na siyan hata ni debata di minggu sadarion. Dienet siyan surat Efesus bidu 4 ayat 25 sahatro di ayat 32 takas mata pahutihut hujahahon di tonga-tongata. Dibaheni bolokon hamu gabusi. Hatahok kamu ma nasitong ganup tudonganna ay ruas dohita sama hita. Ia terimas hamu unang mamardosa, unang masanga mate mataniari, somitop rimas muna. Unang pasiat hamu sibolisi. Naung manakoi, unang bemanakko. Mula-ulaw may bana, tangan naima sumarihon nguluna, asa adong lehonon na tunahurangan. Unang maruar hata na busuk siyan pamangam muna. Naeng ma nadenggan, natau padenggaton na humurang, asa dapotan uli na ubegesa. Jala unang maarsahi hamu toddi parbadia ni debata. Naung disahapon tuhamu tu ari haluauni. Dao masian hamu nasariting ni roha. Dohot muruk, dohot rimas. Nang hata songgak-songgak dohot isahisak. Songoni nasa hajahaton. Alai gabe nabasar mahamu samahamu. Akka para si roha. Masih sesaat dosa mahamu songon panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus. Ido saha. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hupikir sudah hita no ngajut-jut mabigi istilah hata metamorfosis. Molo tabigi hata metamorfosis biasana na langsung terasosiasi di pikiran tau ni ma kupu-kupu. Allah ibana bermetamorfosis. Molo digoari bermetamorfosis sempurna, itu berarti ada perubahan bentuk yang sama sekali berbeda dari bentuk sebelumnya. Jadi molo sian telur berubah menjadi ulat, lalu menjadi kepompong, kemudian menjadi kupu-kupu. Dari telur menjadi ulat, benar-benar bentuknya sama sekali berbeda. Dari ulat menjadi kepompong juga sama sekali berbeda. Dan dari kepompong menjadi seekor kupu-kupu juga sama sekali berbeda. Perubahan itu benar-benar tidak membawa lagi wujud yang sebelumnya. Perubahan na mirip tusongonima. Boy dohonon molo akahalak na tardok mangulu manang marngulu na baru di bagasan Kristus. Orang yang sudah menjadi manusia baru dalam Kristus, dia harus mengalami perubahan yang sama sekali berbeda dari hidupnya atau wujudnya, kebiasaannya di masa lampau. Odo na pinaingot ni Apostol Paulus tu hala Kristen na adong di Efesus. Jadi di Efesus ada banyak orang Kristen dari beragam suku dan etnis. Lalu mereka terkumpul menjadi satu jemaat di Efesus. Maka Rasul Paulus mengingatkan, kamu sekarang sudah menjadi manusia baru di dalam Kristus. Maka yang dulu-dulu kebiasaanmu, adatmu itu tinggalkan. Tanggalkan, kata Rasul Paulus. Harus memiliki hidup yang sama sekali berbeda dari kehidupan sebelumnya. Dengan perkataan lain, Paulus mau bilang begini, kenali dirimu, kamu ini hidup dalam Kristus sekarang. Kenali dirimu, kamu ini manusia baru di dalam Tuhan Yesus Kristus sekarang. Molo didok songoni berarti ajaran ni Kristusi, manang hak Kristenoni, boido mengubah, paubahon, hadiriota secara utuh. Baik di pamikirion, emosi, dohot di spiritual manang kerohanian.
ujungna gabeadong madihita kecerdasan di pikiran, cerdas emosi, cerdas secara spiritual. Nah buyan nongan maparbuehon manang menghasilkan gaya hidup Kristiani yang benar tampil beda dari dunia ini. Parange nai baru ni halak Kristen, ido na niodolhon ni Apostol Paulus. Parange nai baru ni halak Kristen iko mencakup secara keseluruhan seutuhnya, baik secara pikiran, emosi dan juga tindakan. Molo di dunia pendidikan jojo ta BG manang tatada padohan adong IQ, EQ dan SQ. Intellectual quotient, kecerdasan intelektual, emotional quotient, kecerdasan emosi, dohot spiritual quotient, kecerdasan spiritual atau kerohanian. Natulun ikon boinyan dipauba di dirita. Molo taboto nuaing au nunga di bagasan Kristus, alani i kecerdasan natulun ikon lampatar di hita. IQ, EQ dan SQ. Asa boha, asa tung terpatari daho kita ma parangi nai baru di bagasan Kristus. Alania kamanginang tapai hut majo natulun nagabe odolan di bagasan turpohon. Na parjolo iguare na kaning taringot tu perubahan parange di pamikirion berhubungan montu IQ na kaning intelektual quotient kecerdasan intelektual. Na boy marpakorhon tu nasahata naruar siapa mangata. Apostol Paulus madok di ayat 25 bolokon hamu gabus. Dungi di ayat 20 sia unang ruar hatana busuk siapa mangamuna. Daya 30 sada dao masonggak dohot isak-isak sian hamuna. Padohanon totu marharoroan sian kecerdasan intelektual ni sasahala. Molo naneng dohonon Apostol Paulus dang boy beakala Kristeni sembarangan berbicara. Dia harus jernih berpikir dulu sebelum dia ucapkan. Jadi tidak asal bicara lagi, tidak asal bunyi lagi, tidak asal menyebut kata-kata dengan sembarangan lagi. Hata hokamu mahata nasitong, hata nadenggan, natau padenggato nakana humurang, na uli di rohani na ubigisa. Ima nandi iglesia kita songon sahalak si huton Kristus. Jadi ikut tahasomalhon jolo tapi kiri denggan. Nasahatana neng ruar siapa mangatong. Asa unang ruar kahatana busuk, kata-kata kotor, kata-kata jahat, kata-kata yang merendahkan, kata-kata yang menghina orang lain. Alai dia maka nauli begeon ni nau begesa, na tau padinggaton akan humurang, om masih pilih tota sidohonota dia kapakatayon manang padohat. Dihamuna kamanami inanami lumobi di partikianon tantangan na balgado di hita dina masuk hita tu post truth era atau pasca kebenaran. Jadi mulai dok post truth era di mana orang-orang tidak peduli lagi dengan kebenaran. Orang-orang lebih memprioritaskan kepentingan. Sesuatu itu benar atau tidak mereka nggak peduli, yang penting itu sesuai dengan keinginan dan kepentingannya. Itu orang-orang yang hidup di era post-truth ini. Bahaya kalau setiap orang tidak peduli lagi dengan apakah itu benar atau tidak. Tengok do, ya masa sa Indonesia hona prank. Seorang tokoh politisi perempuan pada masa-masa pilpres dulu mengaku dia bonyok dianiaya oleh sekelompok orang. Dia pendukung capres A. Maka dengan munculnya dia memberitakan berita dia dianiaya, itu diduga adalah suruhan dari capres B. Ido imana dianiaya imana di Bandara Hussein di Bandung. Dungi gudang do reporter wartawan nama bagihon beritaon. Nama baik kita geram. Ini gimana? Kenapa harus terjadi begini? Sampai penganiayaan begitu. Karena memang kelihatan wajahnya si perempuan tadi bonyok. Ternyata setelah dicari informasinya, terbotoma ilului matu Bandara Hussein
di jam yang sama, di hari yang sama, tidak ada nama yang bersangkutan melalui bandara tersebut. Dicari semua rumah sakit dan puskesmas yang ada di Bandung, pada jam itu dan saat itu tidak ada kasus penganiayaan atau korban penganiayaan yang mereka tangani. Lalu dicari, jam itu, di situasi itu, perempuan ini di mana? Ternyata ditemukan dia ada di Jakarta sedang melaksanakan operasi plastik. Tedamu do guarne kan? Anong pala do guarne? Seorang tokoh Kristiani, Fran Magnis Suseno, alikun hudok do nate. Hudok ma guarne danang pala pa. Iman songono. Rakna, oh Rakna. Semoga operasi plastikmu berhasil ini, Pak. Jadi se-Indonesia hona prank. Dan kita karena kepentingan itu dengan gampang menerima informasi ini, belum tentu kebenarannya, lalu kita menyebarkan ini. Yang paling menyelekit dan menyakitkan, ketika si tokoh perempuan tadi ditanya, diklarifikasi, jawaban dia benar-benar di luar dugaan ketika dia berkata begini, kali ini saya pencipta hoax terbaik se-Indonesia. Tidak ada rasa bersalah sedikit pun, tidak ada rasa malu sedikit pun. Ini tantangan di post-truth era. Hanya karena kepentingan, kebenaran dikesampingkan. Aka amang inang martukar pejamanon ala yang gohita akan naung di bagasan Kristus. Dipaingot di bagasan sadarion. Jaga hom manasahata naruar siapa mangam. Aka hatana denggan, aka puji-pujian tu debata di hamulionna, aka hatana tau padenggaton na humurang, ido si pasahatonnya kahalak Kristen. Dang pasidohot kita penyebar kabar bohong, kabar busuk, kata-kata kotor, dang hasomalan ni halak Kriste beinian. Bolokon hamu magabus ni Apostol Paulus. Dibuang. Bukan disimpan-simpan, diberhentikan dulu, bukan, tapi dibuang kata-kata kotor. Saya bolak-balik menyatakan ini kepada anak-anak sekolah minggu, remaja, napa sebulung, biasakan kata-kata yang benar dan kata-kata yang baik. Jangan terobsesi atau terbawa arus kemajuan zaman mengucapkan kata-kata yang tidak benar dari mulutnya. Maaf. Jir, anjay, itu dulu. Sekarang mereka ganti, bejir. Sama aja tujuannya sebenarnya. Kalian bisa nggak sadar sama mama sama papa bilang begitu nantinya. Karena udah kebiasaan. Pilih kata-kata yang benar. Pakai kata-kata yang baik. Itu ciri orang-orang yang sudah hidup di dalam Kristus. Bolokon hamu magabus sakahata busuk. Molo di halak Batak, adong do padohan jepek do patni gabus. Jadi molo di halak Batak gabuson diasosiasi ho do tu binatang. Adong pakna. Walau itu ungkapan ya, jepek do patni gabus, apa do bahasa di sana? Pendeknya. Pendeknya kaki kebohongan. Ya tuh siamu do, ngerti nggak yang abang bilang? Gimana sih bahasa Indonesia? Kebohongan itu kakinya pendek, ya itulah kira-kira ya. Bukan pendeknya kakinya kebohongan. Itu ungkapan kaki kebohongan itu pendek, itu artinya sepandai apapun kau menutup-nutupi, menyimpan, merahasiakan kebohonganmu, pada saatnya itu akan ketahuan. Jepek do patni gabus. Dungi diodol do muse dipatik di debata ima patik pa. Papigahode. Pasiyahon. Unang hati dakok kamu kahata nasututu. Maraloho do ngajol. Jangan bersaksi dusta. Kalau ada suatu informasi cari tahu dulu ini benar enggak? Ini sudah jelas enggak? Jangan latah ini tangan, ini jari. Share, padahal itu belum tentu benar. Itu bukan ciri khas orang-orang yang sudah hidup di dalam Kristus. Allah ini dihamu kamanami nanami, tapi kirima akan anang sidohono tejolo.
Sian pamangatao naing manian ruar aka pamujion di hamuliaon ni debata, aka hatana denggan, hatana uli natabu begeon ni aka nau begesa. Odo naung pinatari dahon ni parpesalmen di epistel tasenakaning-ani. Pemasmur dia mengalami banyak cercaan, banyak hinaan, banyak siksaan, tapi bukan itu yang keluar dari mulutnya. Apa yang telah diperbuat Allah yang telah melepaskannya keluar dari kematian dan jerat dosa, itu yang diberitakannya, itu yang disampaikannya. Akhirnya semakin banyak orang akhirnya bersuka cita ketika dia menjalani hidup dengan penuh kesusahan. Dia tahu melalui pemazmur, oh orang-orang yang takut akan Tuhan atau yang di dalam Tuhan, dia akan senantiasa mendapatkan pertolongan daripadanya. Akahata sisongonima nata sagihon tuakana di humalia kita salauna. Napa dua hon? Mangulu na baru di bagasan Kristus berarti konadong perubahan parangin di parrohaon emosi. Ini yang saya sebut dengan EQ, emotional quotient. Jadi ada kecerdasan emosi. Dia 26 di dok. Ia terimas hamu unang mamardosa. Unang masanga mate mataniari somitop rimas muna. Dungi dia 27 unang pasiat hamu sibolisi. Sahalak panurat namarguar Tom Chain pernah berkata, kita umat manusia adalah ahli-ahli dalam kemarahan, tetapi syukurlah kepada Tuhan karena ia adalah ahli pengampunan. Kita jolmo memang ahli do kemarahan tanpa terkecuali, orang tua dan orang muda, laki-laki dan perempuan, kecil dan besar, semua kita ahli-ahli dalam kemarahan. Muruk, parrimas, paling tidak tolu jenisnya. Ada do halak parmuruk kompor gas, holat dicetek menyala, aledang menyala bosku dang neon. Holan disulut otik galak. Oma permuruk kompor gas. Adong disosong nih. Itu du tutor. Unang mibereng dongan ne. Audo yamang paditain. Adong do permuruk gunung berapi. Gunung berapi itu tidak setiap hari mengeluarkan lahar panas. Alai sehali keluar meledak, tidak ada yang bertahan dekat dengannya. Tang adong da boy bertahan di lambungna. Adong do halak songoni disipa-sipa josude. Sehali meledak manon. Tang adong natahan di samping diwan. Mulung nga meledak. Dungi adong do parmuruk na ginoran na parmuruk api sekam. Sifat adang tariday. Alay boy do ngehabis di babat api sekami. Tinggal holan abu. O maka halak muruk tu dirina. O maka namakan hati. Natulo na kaamang bahaya. Dangadong nanggo sada pisyani na denggan si hutonon manang sulahonota. Parmuruk baik kompor gas, gunung berapi atau api sekam. Itu bahaya. Alani ikon tau sao do cara mangorui aka muruk rimas marhite sikap na parjolo. Molo alani salat tado sasahalaki muruk. Udahlah, kita akui sajalah. Kalau kita memang salah, orang lain marah karena kita salah, kita akui saja, tidak usah membentengi diri dengan balik marah lagi lebih keras. Akui saja kesalahannya. Dungi sikap napa duahon, molo na salah paham do halak muruk tu hita, sikap kita yang terbaik, klarifikasi aja dengan cara yang baik. Bukan begitu loh, ini yang sebenarnya. Jadi tidak perlu marah-marah lagi, membalas kemarahan orang yang salah paham dengan kita. Dan yang ketiga, apabila seseorang marah kepada kita karena dia iri atau cemburu, maka sikap kita yang terbaik, tolong dia dengan mengasihi dia. Molosongoni hita marsiadu di tonga-tonga ni ngulut tahun, tentu dang adong bekarimas nabui berlarut-larut sahatuaka berhari-hari, berbulan-bulan, bertahun-tahun. Bahkan di segala zaman, di segala tempat. Dang say tubuh be padohan ni halak batak nama dok mar pajupang di tanorara. Alani muruk na misalnya tuh halak na asing. Daripada terimas
daripada manipan-nipan rimas manang muruk, dau dumenggan di do apostol Paulus masih sesaat dosa mahamu songon panesani Kristus di bagasan hamu. Lebih baik hidup saling mengampuni satu dengan yang lain. Petrus pernah bertanya, Tuhan, berapa kalikah kami harus mengampuni? Dong ini dok Tuhan Yesus 70 kali 7 kali. 70 kali 7 berapa? Hamu nejolon ngamudum bene. Ini yang di depan. Juara sada. Unang mudum juara sada. Walau nasa juara mudum ipudian enggak apa-apa lah. Ongo juara sada dang be mudum. Hei jo, beta bulat limu. Ima. 70 kali 7. 70 kali 7 berapa? Berapa? Sedirin nah. 490. Ketika Yesus berkata mengampunilah 70 kali 7 kali, tidak berarti 490 kali kau mengampuni. Tapi perkataan itu hendak mengatakan, mengampunilah secara tuntas. Mengampunilah tanpa bekas. Mengampunilah tanpa mengingat-ingat atau mengungkit-ungkit kembali kesalahan itu. Itu orang yang mengampuni 70 kali 7 kali. Aka amanginang bohado carana sabu kita mengampuni halak. Na parjolo sahali sadarima. Dangadong gunana manipan hacit ni roha muruk rimas tuhala naas. Molo hido apostol Paulus unang sanga mitok mataniari. Unang memulus sada borngin. Alana na terluka parjolo hita do. Gabi tapi kiri isu di nedok nidong atay sahih tu hita alani isa dari mak dang adong guna na ho manipan hasalaan dendam to kadongan na di humaliang dungi na mangihut sadari mak dang hak ta mamaloson debata ape mamaloson unang luja ho mamikiri pamaloson mula dong hala mabayan makatahon na sodenggan mangula na sodengga tuho unang pola pikiri raho mamaloson ulaw ni debata do mamalosot tiban lebih baik ampuni saja sudah namangihut sadari ma sudah do hiton butuh pengampunan kita ini termasuk karena kita tidak ada yang luput dari kesalahan semua pasti pernah melakukan kesalahan. Maka kalau kita pernah melakukan kesalahan butuh pengampunan, ya kita juga harus mengampuni orang lain yang ada di sekitar kita. Sadok unang pasiat tamu si polisi. Toddi ni debata toddi porbadiaima loas samu mian di bagasar rohamuna asa tung tarparbuho nibana holong dohot las ni roha dame dohot labas ni roha habasaon halabohon dohot hatomanon. Napatuluhon om manaparpudi hakahalak na marngulu di bagasan Kristus adong madi ibana perubahan ni parange di pambahenan manang tindakan ini berhubungan dengan SQ tadi spiritual quotient di ayat 20 walu di dok apostol Paulus naung manakoi unang be manako mula-ulaw maibana tangan naima sumarihon nguluna asa adong lehononna tuna hurangan. Rasul Paulus pernah berkata, isena soma ngula unang may banamangan. Barang siapa tidak bekerja, janganlah dia makan. Ikom mulaulaud. Akanong di bagasan Kristusi iko ringgas mulaulaud. Kita harus rajin bekerja. Tidak ada kata malas-malasan. Bekerja mengerjakan hal yang baik dan benar di hadapan Tuhan. Mulu sudah hita ringgas mulaulaun dia kaulan nadenggan di sima hita manarihon nguluton gabi denggan dak kolang nguluta alai doho do manarihon dong atta nahurangan alanga adong bepakyota mengurupi nasida akan nahurangani di baheni do ikon ringgas mulaulaun dia kaulaun nadenggan naso jadi hita mamikiri laho membuat manang manakko akan nandong dihalak manang akahak ni halak di padohan ni patik pawaluhon unakko manakko di pangalapat yonne di dok do si ikon si jaga honotta ikon si pagadda honotta arta nidongan jala siramotonon bukan untuk mencuri hak milik orang lain harta orang lain
tapi kita dipanggil untuk melipat gandakan harta dan juga menjaga dan memelihara harta orang lain. Odo pajowota songo sahalak nong mangulu di bagasan Kristus. Sadok aka amanginang. Dipangido do hita kahalak nong marngulu na baru di bagasan Kristus. Songo nalidok ni buku edeta 710 itu. Buku edeta 710 khususnya di ayat 3. Ulana denggan tuhalak sude songon binain na tuho ingot urupi luhut nagale gabe parholong maho bae maaru pari tehani pasu pasu Tadi 3 terakhir, ini terakhir kali. Nah Budi Sahali, bagi anak-anak kami yang sudah berprestasi, hari ini gereja telah menyaksikan kecerdasan intelektualmu. Gereja ini merasa bangga dengan kecerdasan intelektualmu, IQ-mu. Begitulah memang seharusnya seorang anak-anak yang hidup di dalam Kristus. Dia harus menjadi manusia baru yang senantiasa dapat menunjukkan prestasi-prestasi yang baik. Tapi ingat, harus kau seimbangkan. IQ-mu yang tinggi harus diseimbangkan dengan IQ-mu dan SQ-mu. Kecerdasan emosimu dan kecerdasan spiritualmu. Jadilah menjadi anak-anak yang sabar. Jangan suka-suka marah. Jangan cepat-cepat marah. Kalau apa yang kau minta belum diberikan oleh orang tuamu. Itu emotional quotient. Sabar. Kalau kau minta HP, ya sabar. Jangan merengek-rengek. Waktu pendeta datang ke rumahnya pura-pura minta HP, pasti dikasih nih, pikirnya. Waktu tamu datang ribut, pasti dikasih nih, pikirnya. Berarti belum punya emotional quotient. Sabar. Jangan gampang marah. Kelakuanmu sehari-hari jadilah anak yang suka menolong. Rajin bekerja, jangan bermalas-malasan. Rajin membantu orang tuamu. Rajin menyahut orang tuamu. Jangan game terus. Orang tuamu ngomong, gak ada kau dengar. Itu rendah emotional quotientmu dan spiritual quotientmu. Harus diseimbangkan. Hormati orang tuamu. Mereka adalah Tuhan yang kau lihat di hidupmu. Maka hormati mereka, sayangi mereka. Sayangi anggota keluargamu, abang kakakmu. Sayangi semuanya. Jangan perkataan temanmu cepat kau yakan. Perkataan orang tuamu enggak kau dengar-dengar. Itu tidak seimbang. IQ-mu, IQ-mu, dan SQ-mu. Maka hari ini tetaplah jadi anak-anak yang rendah hati dan takut akan Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian dohot hamolateon di pasahat rohanami todopan mole Tuhan. Di minggu sadarion nunga di paingot toko hami. Asa manada diri hami. Akan naung jinom ruarsian hoholomon. Nunga gabi jol manay baru hami di bagasan Kristus. Atong naing matar parangi ho kami parangi nay baru di bagasan Kristus. Adong dihami hamu baon di parang di pamikirion di pakatayon. Asaka hata nasitong hata nadinggan ima hata honon nami. Na paudinggato na kana humurang na uli di akana ubigisa ima hu hata hok kami. Jala totong urupi hamion ali Tuhan. Asa hu paubahami nang parrohaon nami. Unang olo hami ali Tuhan tarimas muruk gabe mardosa.
Unang olo kami manipan-nipan aka muruk doho rimas. Alay naeng masih sesaat dosa kami. Songon panesam di dosa nami. Tuhan dewata jala pauba manang parange pabuat tonon nami. Disudi pabahenan aka tindakan nami. Naing Tuhan aka nasitong. Hupadau kami masih aka ulaw na maralo tu patikmu. Doho tulomo ni roham. Paringgas rohanami mulaulaon. Dia ka ulaw na dinggan. Asasiani dapatan hanguluan kami. Jalaboy kami totong gabi alatmu. Patupahon panarihonon tu akan nahumurang. Dia akan nahumaliak kami. Tuhan dewata apostorohanami marhiti todim to di porbadia. Say urupammu, say patawommu hami. Luhut na nau tumangihon hatam di bagasan sadarion. Laho, mangulahoni di ngulu nami siapari. Tuhan dewata mau lihat di pangamaso-masomu di ngulu ni ruas ni huriam. Siada dana na Mehmet sahat tu akan nama tua di ramoti hona sida saminggon. Mangulahur ragam ulaon dohot aktivitas ni nasida. Tuhan debata asima roham pasu-pasu aka ama ina natoras. Totong marsahala berwibawa. Laho mangajar-ajari aka yanakon nang pinalamehomu tu nasida. Jala ringgas nasida mulaulaon dia ka ulaw na denggan naho Bartolomo ni roham. Pasu-pasu nang aka yanakon si Panguloy Tuhan dia ka ajar na denggan. Padao siya naka ela-ela ni hamajun ni zaman dohot hapor tibion na manusay rohana doho pikiran na. Naing matuhan gabi ka ayanakon si Panguloy dia ka ajarmu di tonga-tonga ni parnguluan ni nasida. Secara khusus sadari Tuhan las do rohani huriam marnida jala manidangi taringo tu aka prestasi naung nidapo ni akayanakon ni ruas ni huriamon. Pasu-pasu maka dadana hot Tuhan disudi pertumbuhan fisik dohot kerohanian na. Pasu-pasu parrohaon na, pasu-pasu pangulahonon na, pasu-pasu manang pamikirion di nasida. Asa totong Tuhan, gabi aka anak na biar midaho nasida. Lehon serep ni roha di nasida Tuhan. Dia kanong nigapay ni nasida. Jala pabenge rohana to katikinan naing roh, boy paburjuan di dada nakot Tuhan laho mangulahon aka ulaon di parsikolaan nang di perkuliahan di nasida. Tuhan debata pasu-pasu makaruasmu, namarukil, namarhasusaan alanya kaparsahiton na songgop tu pamatang ni nasida. Apehom matangamu nagok huaso itu pamatang ni ruasmi. Asa tanggal kapanahit so hinilalani nasida. Hipasitu tuma pakilalaon na. Tuhan debata pasu-pasu manang huriamon. Sudi ulaon pakobasio nasya anggiat mardalan doho denggan. Pasu-pasu manang naposom. Amang padita Immanuel pajaitan na sadario diojako di HKBP Menteng lama. Anggiat mardalan ulaon ni doho denggan. Sonsoni nang diulaon na neng roh si patupaon di huriamon. Di tanggal 10 lalu do di tanggal 25. Asa mardalan maulaon paborhaton doho pangujakonon di padita HKBP na baru. Tuhan debata atong disudi gulmi ningulu nami homa totong na majuluan nila kanami. Jumolo urasi hami siya dosa nami. Urasi dosa ni ruasmon. Asalam tamahamion gabi haboran ni pasu-pasum. Holan marhite goran amu Yesus Kristus. Tangihon matangyang namion. Amin. Mari de mahita laos ti som mata pasahat peliata na paduahon. Tuhan Yesus Ampun songkok nabi
Dehonaya sadari mahita jongjong. Dung Tuhan Yesus napunaan songgol damena biar ulang dari margogo tatangya koma peliat tamartang yang mahita. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti asa huparasya kami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileho-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaorhon ma damena tutondim. Hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu.
Tuhan.